Siwr macha, falcherof rash gaji driglan crolly. Achgul BLAS NA agin. Marchuj de ele litriach de Imram. Maskan de Kjoltri, agus de Ili, agus de Garskelige, at agin se darna chuj den Vlashu Shaw, de Hallen na Gonnallach. En jedinje wees agin een acht, na Kachalo Sharky, as minen la garta harke. Fille omraatjach, at ik schreeuw, agus ik falcho le Charava lachjed blien van Amsha, agus Clú agus Kyle buntje mach igi, as fios a chuj verleachta. Fagamashiv ik kahal asja go kjan kuigwam te jeag namarsin. Tógumashe male farinne redaktar mini le, agus me charta medi at sanaichins na kuigidi agus na shaskadi. Gaelic fad de vi bonu na hetje gnamshin. Ach, walort de skielatan a lahar na huie de war go wil bonu na hetje Chlúan na marú agus gur daoine nua atá takeíoste agus na gcónaíon agus is é béarla gra hangí na héite lethar na huie foríir. Mise an chéan daine bhain dá bhunú na héite atá fáca. Agus chiad dain seo tá go le léamh dain é a bhainin leis an nábhar sin. Cailúint na teanga sin taine thugam ar a dain ná an Philip Cuinniú cail na teanga a mini le. Chima mam hen an dói go dig meher a teangaí go gúlaíonn si agus go nimíonn si as agus tá sin na tarlú a mailte began na munchrach in seo agus speisialte lethar na huaie. Inis níl ma é dósa as tahaí na Gaelic mar go bhfuil rudí antathe tarlú ar fod na tíre ach tá méid a ré go bhfuil an cúlú seo tarlú a mailte bega imimelatha na Gaeltachta. Nós na grán a lóran a nillir, lór sietsin na gcónaí an Gaelic. Hannig an teangaí a grú an a méil, agus iad a caint, iad a genús brú. Dé sís na barnaí a begus solis, idir a gud fachla, ho flúrse leis an níor villis, fér na sí, a ésan idir na clocha a gilí frolis. Spré sí a brat frú, har víntje sléve, is har wóntje fuisaga, a gud smuitje. Dap sí ho súwer le sméir a dúa, jerasaga fuúraha a gud firige. Agus casa leis an charca crúa rathaí an na go gabhaltais, hannig sí a bhóver, a díúlat a góra, a darúlat a go seanachais. Géag bhrise da géad faoi a bhíontí, an teangaí a thug brí da maithe, bhóthaí siadaí a ganalú a glíomhratha go dúiran, chola siad íag scéalaíat a méil na luganimnatha, Hannig siadaí a groince an leás súgara go páistí agus máir na chuid súl. Sraich chraich, sille hille, bise núchraich a munchlach. Bhí an nán dúchais, a dahaí súl a gimhní cinne faoi bhrí a bésa is méin a hagne. Thug sí ar lór a dí fó bhré go bás, da náchas arí is an síl a chur, da ngárgus fóver is an bar a waint, is chlocha fadjirín a bríochre, thug siad har an teascan mhór, le lórt le dia an siúdan a glór. A hannig crá agus mecht na híise, hannig an bás, Dynne gynne Jimmy das, shan wanu vini le, en a gúil chráw ta siad an nish, en a loi yng ngart a harke, tas na cille a jangi. Is a mini le, ta changi ele, na de vion en wali, is nach woige slunju talu na hetje, e glacu shilju, is a curran chan rahu as et. With gira marata rúti bradahan rhododendron in yerim skedamines na kivrin
agus na cairain, in seo, in mas na gyfi, ní lórtar gaelig ní smó, mar hangi in chali, a dihia joranta an tó. Is na sianol dy wydnia ha mi'n le, ni'r faca dy wynwan wale a han fyle. Is da sisyn, fa choni y ni siartan na gyfni, gan sliortar na clan, a he cantlis hen, yng ngeilig y gwein. Sio dyn dogam keep it country no animaler drishin and dúchas. Bunyan Charlie Faris and Chanter huige sassing agus gahalabwyn agus gariri leis gahintach yn ngrona tógala a felcha na wale tanchar dúchas y gion a nar felcha na wale ni ro fakal den jangi faka yn hion bín a lehédi yon. Hog se siibdú in a verk úr. Farbug genfas a dad na héitje. A rwyn go maid o hénas casúl yn ngrón a tógale yn Glasgow agus fod na sasana. Agus a chael dy casúlata a chud gaelig synarw cló a chorsa'r hén. Berle galante coltahata eilire broga lav yanta besa yn wadi. Rwy'n padi hen a renovatal, han anyhar yn ysnar togwes a llioan ciarna le Prince Charlie. Sin yn frich lic a togwyr i chydjata hys a di rwiri. Sa verk, lor ma lys yng ngeilig, a lig sia hen na ro ffocl yn changi faca yn y flic. Vi snas chraken Oxbridge a chod cantinish, tŵn hirnas an a himperata, agus a galtashin, vi sha landa he. Lórsach yn dalchan kinjas power vi jantaga o dagsha, these blasted bogs and blighted lives. Chansha lidden mór vasúl da had gríwi hati, da had caili hati. There sharum gajimasa. Only losers live here, as a shishin kudra vasúl. Nur vi a fort over lik deg agus kamarui hesterlish heen. Hinsha lugaska. Vi meshik súl. As rudda Gwnjarna sia achrúhúr hen o'r hiúl o'n y gúchas go glonhin opera bedger, no snag ciol, no ciol classica, ac y de stial hogyn go criúil, chírúil, cúiúil a four roads to Glen y Madi, lig sia y mama na Crash Valley, agus ffos y canw fwyna anal, y merle Breg galanta gan anum, four roads to Glenmedy, and the four country highways to my heart. Sio den y doctor y derer agus den fa John George y der. Bihw na cart agus a wyl cyfnia y goni yn sa tiwsia tira mar gyr Yi hawisha brishigus dahi chaili gantar gyda faihe yn orgigi ag siasga agus y hun agus ibran na blian ysyn. Mwr chydjacu jymisiad Australia agus ti gymonw yr asio wisht o am gaham a der. Na ligimish yn yarmut yn ish na go bra an hirach aruntu a John George Adair, nur a wani tu balche begyr y feiche, nur a dag tu yn yni gan dochus, gan dy sga didina os y gan a anal lom yn air. Na ligimish yn yarmot yn slad aruntu, y mahar yn y siangan yn ard y tyr, y sliow na clwydnia, yn rym na lyfrni, yn alt na dyg,
malin chasil, na chaili gan chur a chortwch yn siwyl, a fiwni yn tŵl hantu, ebran wd yn chael. Na ligym eisiau'n sgôr y gyfnio, na galahari agos na sefni, clan fec y warj agos dwhani, mwtcher I chala I rwyl agos fec gil y chôl, na chaili siar fad a iber tŵl y niart ys la handli, as tailtje sian wonige gynne, as baltje y gynial. Na calimys ryrk a hyryd, chrasgr dyn yn un I bort y sio, y mwrt na y bian, fi Paul Charlie ag y chwinin, fi wchys ranni ag yn vroc, fi plwys ffoli ag y tionna, a harnwyni hen, ni'r o clwyd na coni acw, loehynta wd y glien. Na ligymys rhiaw da dangriw a waliche a gawal as gyfnia, en analacha en di halwihe, biw danyam sa lwytje le da waka sawl yn alabwyn, le reini a wani kedawalagia gan rahaser, agus le sellers sa grasi na dini a srach nafar. Ys na ligymys orin hen a heryd, wl an reish yn hart. Tan y tierni talwn lyn gyffol, le hegen ys le fforniar tasyd, ag barnw bali, ag lwysgw dianta, ag gawel baltje, ag cordini o helyf gw tiernasa, a nawn trach yn amason, ag grihen ar y hinga, a maltje na Balestina. Is ni lyki mysio nyanamod, an la dynynta sios yn nybran, ys meeg siŵl y mas na malag yn yr yfaiche, y geisdiad li ew y gwyntio mel na gwyche, y glew fwy na gall y sgriwyn lia na gloch, y gligyn da gyfni bwyniad a elym o gwen. Agus bin ogin cahal o siarci yn sin, agus fi intach danta úr nua nach hula glá in acherbi a chlisteil le, bewar yn friflwyd dwi'n a chlisteil yn Jordan hiedwr yn yw. As tiw gart a harca, har gydor agus ysdiachs na rosal yn ish, gyddi ran a farstio, clan ciolwr viclwri. Agus dyniacu ta yn Jordan yn yw sy'n Megan, a fi yn ver clar leis yn grwpa ach a chiolwm lehi hen fasta. So, fagam ma ogaf I Megan ni grwri, a sio gycion Jim Omacha ciolwr. Is cian na cara chadw manire is ba frona fi magnum and magic les berne fi wala tasha Gystionne shalem clew Isri na cranye na dana warfa kame Here kastanye agaslanye and lake for Shekasu dunanya nashasu himalatra Aprade samanya Bailen schnakter Is a king Vascarun lavari mohyam kajo Shemoyer, kunchanish majami, and ashluam. Sanik nil tatarha, a doli wam gramokri.
No
Agus bin agin megan nícrúri ceol intach bin fadan sin as ranna farste. Fagamid an tíwseo tíra in arné agus bogamid lin sias gotí cantar ar dratha, sin cantar etna ní yalahur. Ban bhfuil go leor scrífa ici, gear scéalta do ghaoine óga, do ghaoine fásta, ach bíonn sé man filéachta fásta, agus tá muid gáil éisteacht le chuid den iléach sin inis. Díomh a cháirde tá luthar orm a bheith páirte san éile seo imra. Agus léime seocht as an luair seo an crackan agus a lua Hannica ma an bliana, epicata an a tá bunithe ar an scéal bhín waid an wara a bás bar síalta. Sceithú ruin. Éonithe a bháin, húla an gasar a bhuichar a gáil. Go ríomháil san ihe is í na sí ar stál. Hui se adlihi agus jaufri di go dé a hórid bhuisiú di. Agus de wargar inishi a nírinne dá a góni dógar si nar leise an at na roshi den na góni. Na met si riú na chuiche fui há ar talú gur ari si dal bór agus balú gan a crackan héin gan a bheits an agin. Het an wiher bhí thorach am súin, ach an bhuisiú a bhain le scíalú rúin. Ní arna an gasar jaramid ar a chóra. Agus chor bheith ahan ihe eile, het si ad leis na poisttí, nar bheith mací ag cogur níl na síntse sír ag sranfiel. Leortha siad a lig, go léir, go gibanta, go giabanta, heáiltha siad mar chóir, go bin go halíonta. Dálam an bhuichar dífa, bhí ghríocht na don, ún si ahan chleas dífa a bhí eici in a cion. Dónal na gealaí, roirtaí is málhar, lántra, lugtra, an amsir álcuir. Agus djinne si dípa bhí na rúnta is na maide na mara at náhad sa hún bhí réalta bhí neala. Agus go minic uair a bhainíthe. Déir a hún golí in is scéal dúne wichir agus hosa tí. Mar an rúnta bea ar talú agus san isce. Ag glap dan leo, och, het iad san an dram cliste. Ní de wanu an talú iad, na de wanu na mara, ag marstin idir gá gón, I de góni ag fáia a ma, de lucht na sillaga, a bheith ag gol na néas a tór ar waithir lin am lonach, tíacras ór. An crackan agus a lua, santacht an tlua. De cyn ar na rúnta me bheirhar ganne réine, de súil is acu jarra ar an bhela cheanan chéarna, de leis an ála róin, de fiantí matan, don flúhu, don wuhu, don rá chratsehan. Agus tegtar go cotisianta gohfuil acu bua na cancha, go jigla go a jangwal le chaili áirithe. Ge bé teanga a bheits a gceist, leorí an rón I sin leis. Nach fir a bháin a héin sa tóir orthú fir
a bhain. Agus tá nasc I clán I chahan leo, agus clán I choníala, clán bheith grúri sú dúda ligi, clán bheith wahana, agus clán I hé, clán I warthú, clán bheith hún lé, ag na fyr a bhain. Láfi an hu drama acu am a hag sialag, an ilachanil arm lá I chintrí le farag, hosi isce ag siliú is jas an arha, na buil go fáil is fe a ort lára. Sin na focail a húla na fyr a teachtún ariga. Dárí siad na tonta fuhu ag éirí, córithe, atithe, crapithe, borthe, spalpithe. Agus hóg siad na seoltaí baga go bacaide, a lár iontas farige, balcanta, balcanta. Chrá go marthú bethia ó hui wasta ina anga, leor an bethia a rás leis ina hanga, héin och an ghélik villis fin, an chanúint chracne chrin. Agus níor ahan an wian, an dunne ná jaul a bhíon, níor ahan siad a nia síalta ná os nádara a bhíon. Le farbathe a chracan, agus neascadí a scíhan, crapin a chligan, gorinní a lecan, bhíonú sciada fesag scon riba, soc, conatha, muneal, fada, gibala. Ai chrána, grank, in a viola, ag lúber na leis, an ag siliúia na sléide. Bhí seo lúfar le heilt, chó láidir le leon, be léir dá na fyr fad, nar a bhanan agus rón. Is níor ahan siad an sceachrahan, idir a wífracht is a gránacht, is ní ró siad go hamlan cinse an ró orthú malacht na bannacht. Is hui an airige an déirí a dobanne a womite, hosin na sealgarí a córach, an édan rástethe, scapú na fyr, sir, sir, mercery troma, torhúla, stolarí spárnethe storúla. Agus dimpi spalpra bhain orthú, ar bheith seanúr chlánaí hé, an crétar cefia a agal na né. A thug marthú an chlú swór dá, haring leis ar ú leá. A welle lá de rúd, is straat lá sa chlúd. Lig an wither, gaie mór aard as tí, suller chrum sí rás ar sgelti. An non san ihe, Jerry an cambus agus an rack, an builú fichwer ag an doris níor húla ó marthú fhac, an chuma gúró sé faoi hún go bún, go mete ag srán fi leis go lá an lúin. Bhí. A solanne sé lí, a néad ó piliú arás an tí, nar cheangil sin crétar le cos an tabla, hui a bhain a bhála go scanrithe sa stabla. Agus an ceart fad eci, bhí cíal eci. Jerry dunne den na pastí ága, go misniúil go crága. Agus nár ír an féistear a scuilú sir, wagar sé mar a scuilhit, go nícad sé as go déir. Is é sin a ráte cháirde go met sé baca gan a chracan. Díal an gasar, is lig an crétar a más a chefran. Ac o'n lásin yma, ní rower o marthú ein rá. Jerry sprinlicha, giad yma, milna niawla. Ní rown y fel na na sgiad yma na blas binne be siarw, Jerry ysgichan y crochta a chos am wyl marw. Rynw smynigar da chraw a wyrnan, smynigar da asnahi, hannig tochas ar y wygin, gris go as ar y wagarli. Caliw hactar mac,
gan chinnis gan hús, to me a ban le ban yarra, I chintry le drúsh, a nédi cockish alles a chaiú le gilcra on rúsh, ho vi si briwer. Vi a néu na peka a vi o mar a hús an a leg, a néu na peka, jerriga vi. Chitchin cra, chlána an chléamh, ben mar bhí an scéal riamh. Síl raithe a bhí a go sé, sular híchrí sesin a was, nar a cáiliú é hiag a hóhádarí go dé bhí tú hir de chas. Agus riú na chithe in a dhé sin, ní jahi crau, Crew, the chatter, den dachlan sin sa tor, níor lug siad cos a gura ná híl siad nar chór. Ein anyaví a war idir mur agus tír, a bheith curtha sa bhar na bhíl. Gur maige. Etna níalachar an sin le dan fada bunathe hand scéal agus is scéalaí fíorhaithí héin etna agus dúisneir I Frank bunte ici in iireachtas na Gaeilge de chud scéalaíochta. Rahamid ó cantar ar dratha mar sin aráis a bailach seo, aráis go hanagre sna rasa, go dtí Brian Danny Mini na Brian O'Donnell óraní den sco, duine eile go bhfuil corn cheannaí réide bunte ici da óraníocht teannos ag iireachtas na Gaeilge, agus seán seo é agus coppla óran ag I dúin. Well, tá go le cheol óran is a cheantar seo, óran a chum Brian Byrne fudú da ina a bhí just síosabal amór an seo ina Jack a bheirt moderna ina bhí na leice agus fudú da ar a hocuúin sin agus bhí stanín aige agus bhí craprodí ar a stanín agus ar náide óran girinne tan seo na óran magi. Stanín denní ceóna taine mater. Rina bhí na lecin war a bhí ma hen magasar bhí mangarí an lagan la fáilan sin go farsing Hacu coidis litir canin agus baiclis in a seáin a níro stanín ag an naneacu mar ó stanín den I ceón. Vi fidjagi gus fonsi gus gomli dan a gaseri gus kiris krepidause gus babagi da chalini o ha plujani gus plankaji agus shell dan drogaj wora vi yedalach es kemshe stanin deni kyon. Svi giarfa gas min banich un gialich on da wadi svi ban the sway han the kairu klai karladi yo ha kogashi dan khramwi la yevri se domles mor yo ha konlari da altari stanin deni kyon. Vi ban si a klabbarats gan stockina gan brog Swinyassel vi a makelei Shugrom vi achter wa Hug shi tu slag her in Wallace When she young and dandler war Agus fuer shi young and elle stanin deni kyon. Vi shan van her grolli a julti chalali Vi shi kalu en the shasu chri shachten ina mi Aron shi tores vel na krutche Gujiagan tachagi Ani en chahachi dan nonye ken galera vi a kli Egin na fel Padrik vi sharu an sagi An the wesses krok na magal han I krani shejan shi Karu keflagis na speri agus shanwara Asamyon agus garan na vi kangalche Dastanin deni kyon
Swy session dyris chyrsha robl yn syner. Rwn sia cem dan fagi pegi agos jymysad a lem. A non fryd fyd o'n em yn agos y carw môr. Chwys a hen agos conor chwadi agos stanin dyn ni cion. Svina pina has y fort a svina harileger cal. Staget tanam denin o'r dara sian chal. Am a fin tu galga hefryn, ti wisti dan yaft y môr. Jo tu robl agos caha stanin dyn ni cion. Dyna go fe. Wel, o'r anela, wel dwl fel ti'n awr gymon na Roshin dw, agos ar noi sian oren, dy hyd na gael a tan Roshin dw, agos tas mwyn gwydyn sio a wad sir na coplicade blien cybi. So sio leg yn eich wel a fforma aneli fi hiwdi as rhan y farsio ar noi agos wel, ysmaila ciolteri sianw hirchonol y toren sio, agos leg yn sio, Roshin dw. Gyser osio na byw bron art farir i dech. Ten y brere chachter sale siad y trial hermwer. Jo tu pardon on fape geson romenjer. Sni sparalar fin Spaniach hermoroshinjudu. Gyser osio damalam hu nar vivendech. Stas ich alle kun dolane bandami chagal. Gösen alle bunda gasi shenye nanyu. Şkial kençe grag belmuşt herin gangu. Ta vekar oşöc doni sigirima. Keres franche shari champial faler kerp. Hanik tamar hier hante shin togar jas morje bangari o melushi tor derfad. Na herach he chinlini yn y cot y cylch. Sganeki mwyn hilte na bolat croc. Na nen yin jig vi van de korglish
na sjø de ferin lager bregne ma moro skinjudu. Stareltams na speri njamol hjoi. Scharole jinglamni Geshni be gudjo Gun herne gudok slemle Keger waters rus marga greni walli lebe te moro shinjudu Bean telli trene agus repern krek Bean arigern toni jarige agus dor charfuel Begaglan slever foderen Snamoncher krig Leigen solnegu moro shinju Nagave, or Mahego. Agus Brian O'Donnell and sin agus coupla oran inta jazz ar fadigi gyrvila maigat y frian. Rahmaj as na rosa trasna gyji clohinila yn tam sio, rash gyji cantor gorta harca gyji Sam O'Farry. Fyle, dramador agus sgrifnior, ta head crwsach fyliach da ta sologin le tiachta maham liana agus gymau falcha rive agus le rave vlasiw da sin a horstduin. Sionish Sam O'Farry. Starnoi vion da am, nach ro anyam na ha na hardi, na puerkana na cladi caragaha na sruhain. Rihu puesti, haro ach puesti on, amahig anyam nu la fan, igliach da smali an etra wahi shid an chain, no lema waki an appa hulja da rasni shid gaji, gro anyam na ha fluorsha, fodan ilan. Gur hi fokla go hedrum har eden na chire. En nu bien na kring nik lubu fin an anyam na chalian lipage go trummer na faring, fokla na krik go dlu la jana blianta, e ja fadreki kuin. Leinart, kavis, na jaku sharu griche, a skjabas nos en janiad, hiw. Die grei, ni fe'n maran dy re agam fydyd yma ysdanti. Mas am hyn, mas gai i ddyfinu, ca hi na jarma mach a jybrig art, ach mar fys a chohex yn hyd banele. Na fi ma fwes yn is, fi chasira bel darislam, le chailas yn ranca. Agus fi garwag acus yn ar hwy islamsa darfanium clemo. Agus gi nach ro focal berle, na gaelig, egus yn na bwyl ar focal franca siogam sa balw harjimage a han sauru of a couple of sharting. So chumni man dahan sio fwanyog da clemo. Fi image kittach edus edolu e gyd lehent yn tauri. Tar eis ein fi ieg da niaw atnia tu gan fogel berle, gan wyler yn ielig nach lorrain nach latse. Fi adring carjas nar boniw ar ocla ac riw. Harawada na gorahamaj calja nuffer vog na cilja, ga nogging a danart is cliw amaj rapmaj gach bin is sleeve rin na hardi mora e carinta shirnyala. Is nar a dagda gigar vrona an scaru, fe haresh fos.
nos fanjaige sa taure. Hannig litcher in neri, op de wehe woor. Bliento Jimmy's naar veel toe mi, no do in jede grief, na fakla lom. Klemo e mo. Ni hefyn lom. Gydje duru and hamjerne. Slan skippy a veu on vi ma jog. Ve heg pelju. Het kriech in an nissering. Agus in grian ag elus slan. Bitcher adieu. Agus biog na fiche blian. Couple miahan vi ma fastrus milchine. Agus vi ma gafsa chale wen skrif ma dan. A fi ma van erigen strush gyr ma jarmid gyr ole hyd dan skrifag go gile couple lehin. Agus hadig ma de himpeste agus hatchin shilam so sin an band am go lew di vanish. Sin time ter no dan le bwesti. In you tan westje in a bali morig chichim haar en glaan ag chart en ira dui giri ag chommanch ali fa chrain ag banu na barkene. Klaskach farhanje da gonjul fi glas hiwelle na funje gatani. A his glade da sielelle an. Lachan is ali, viege mare, da shalu hener en tiele le mortis, korisk ig magnu haar vol na bortan. Is aardi wad harish, klushum fadi la grati, o etch farige, tolu is speer. Agus smuitjen, ma waher. Nach wel maar een arme fakeki. Ik goong laba ospedjel, trodi anala, ik su bja o at ha achriche, iriche rohani la mastencher. Chucky an le, gar a fada wua me, a iriche a hanem in osna skiahain. Is Jenishi balle, free wali na bwesti. Gohetch lastal farige is tolu, is spare. Nur vi me shave ni in jeg, hoi me go shop an jor mar clia. Gus dirk ma harem agus hoi me jin rano garo gay agus lesbian skrifa harish agus chianna me stair dan an nini eirihe in jedin. Agus hog ma reis go chaha fui ma chota, fui chelch. Agus sigil ma reg a hawl an jorsin ma, agus me jeger. Agus mar sin skrif ma an dan seo in almost an che dúrslum. Aru, haro géise bí an nar a vi me se og. Se anim an dain na me se erach. Me se erach. Sinje me na caia vere, cross na sagart, chart na nail, na fiú an tanium ere, me se erach. Vi ma on a mas na nini a chras ni dreiche talún ta nish fa hain na fei bolleg, agus na mre, agus ar sincher na jener het he, me se erach. Harig ma an long a chiol aurgin heen ga herin, do vi ma an chladel in a falchiwan, me se erach, is me na filli a lil in a dishi is na danti a chamshidon, fi na gul retje wi ang ruai chata ron, me se atja, nos 3 ri a hasna haniganon, Eamon rister dagus liam bui. Misha erach is me an saidir ag genu byward de heen rhedyn a siosach an a himperach de colin chan a gil a galwys la boga. Misha an gre fwy chelch. Na mre a fos feif I brw ac a ryn a 4 gre a cheirw fy chirsha dw an waintrachas. Misha an gre a jibriw. Cyrw o walyma a rist agus a rist ela la fuan ar dŵl da much in a tira sio nos me an stair a sgrisw na sílta a miliw. Is me an stalka a witcha crochta a skjubel. Tachti a gropa agus neia gora nar lisha an gissa an nunsi an fari la banert sagat lina cartu misha erach banu a rinnu trú ai du. Na rinnu mi laha e ma riche heen ma.
ma airart na húrain na canú. A cefniam chrogart na sinsear a hui Rome is éiliam an gré ma cheart duchis. Gré sa tanta da ferdia, gré níu bríd da garluta, gré tan ní siaswa nís duchisi, na angelis séniu na fua, mis éire. Mis an gré atá atja, gélach, gus búin. Mór ma glóir is bog ma naid. Agam sa bhés an bua. Smá wéhas le Sam ó Farry an sin as fios an chur láthar a bhígi ar a chuid filiíocht a héin, bhí sé ar dói. Bei muidig súl go mór leis an bhailehan mhuin ar a hagann sé tasúla gin rihhearú na bliana seo ach chunig í súlamach dó a gasar bí. Má wéhas fásta le ahan ninne bhí páirteach mlas na gCONNALLACH an seo na ceoltarí na hóranathe na fili. Bhí am teacht le chéile agin agus tasúlas agam gur thug sé leargus maith ar híocht agus ar hefras na teanga agus an cultúr a ddéir Conall ó híomh an cheáil agus na filiíochta dó. Thar imram an éile litríocht na Gaeilge go an buíthas le Joe Devaney a thug ceadda seachtúin an seo go dtí an dríaglan. Níl fuisce na háte seo ré agus ní bheith sé ar fáil go chun coppla bliain eile a churú anáilte roin mar sin héin agus tá dínta buíoch go an deisegin teachtasteachan seo le BLAS na gCONNALLACH a chur rómh. Uamsa Cathal Portair, go dtí go gastar ar a chéile rísmuint, go dté sibh slán.